والصحابة والقربات والتابعين وتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين علماء العامل المصنف المخلص المحدث المفسر وجميع الملائكة المقربين والحفظ شيخ قدر الجيلاني شيخ شيخ العشاري شيخ الحق أسمه وشيخ شيخ روزي المهدي شيخ عبد الغني شيخ أبو سعيد عبد العام شيخ شيخ شاوان شيخ روزي وصولنا ولا حول من واسع وشيخنا وشيخ مستمع هذا الفاتحة. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. Babus sholati utawi iki iku bab nerangno salat. Dia utawi salat syar'an ing dalem miturut syara' iku aqwalun pira-pira ucapan wa af'alun lan pira-pira penggawe makhsusatun kang dikhususaken apa aqwal wa af'al muftatahatun kang dikawiti apa aqwal wa af'al dikawiti bitakbiri kelawan maca takbir mukhtatamatun turkan dipungkasi apa aqwal wa af'al dipungkasi bitaslimi kelawan maca salam wasumiyat lan diarani apa salat bidzalika kelawan mengkono-mengkono aqwalun wa af'alun ila akhirih listimaliha krana mengkoe salat ala sholati ing atase salat lughatan ing dalem miturut bahasa wahia utawi as-sholat lughatan iku ad-du'a'u donga wal mafrudatu utawi pira-pira salat kang diwajibno al-ainiyatu kang bangsa wajib ain iku khamsun non 5 fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina walailatin lan wengi maklumatin kang diweruhi minad dini saking agama bidorurati kelawan pasti fayakfuru mangko kufur sapa jahiduha wong kang ngangasi salat walam tajtami lan ora kumpul apa hadil khamsu ikilah 5 salat 5 li ghairi nabiyina kedue liyane kanjeng nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa furidot lan diwajibno apa salat lailatul isra'i ing dalem wengine perjalanan Isra ba'dan nubuwati ing dalem sakwuse kenabian bi asyrin kelawan bi asyri sinina kelawan 10 pira-pira taun wa salasati asyurin lan 3 pira-pira wulan lailata sab'in ing dalem wengine 27 lan 20 min Rajaba saking bulan Rajab walam tajib lan ora wajib apa subhu yaumi tilkal lailati subuhe dinae mengkono-mengkono wengi li adamil ilmi krana ora anane ngerti bi kaifiyatiha kelawan tata carane salat subuh. Ya. Ini pembahasan yang sering dan terus berulang ketika kita mengaji
Bahasan pertama itu kalau ndak toharoh ya setelah. Kalau di Fathul Mu'in apa berarti pembahasan pertama ini? Sholat. Kenapa ndak toharoh? Wis balak-balik. Dari kitab mabadik fikhiyah sholat. Kemudian Fathul Qorib sholat. Apa itu? Toharoh ya, rata-rata toharoh dulu. Ini langsung bahas sholat. Hal yang lumrah kita pahami bahwa pengertian dari sholat itu ya berisi ucapan, berisi perbuatan yang secara khusus memang urut-urutannya sudah diatur oleh Rasulullah, dan itu perintahnya Rasul bagaimana? Shollu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kalian seperti kalian melihat aku sholat. Kita tidak pernah lihat Kanjeng Nabi sholat. Terus delok sopo? Meniru siapa? Ya guru kita. Oleh guru kita diajarkan sholat, bacaan-bacaannya, gerakan-gerakannya, yaitu kita tiru. Itu kalau dirunut pasti akan sampai kepada Rasulullah, kan begitu. Guru kita, guru terus nyambung sampai nang tabiin, sampai nang sahabat, sampai nang Kanjeng Nabi. Nah, 5 waktu yang wajib. Ini sudah hal yang lumrah, wis ngerti wisan. Fayakfuru jahiduha. Ada orang yang tidak percaya adanya kewajiban sholat 5 waktu, maka dihukumi apa di sini? Kufur. Memang nggak percaya nang aturan syariat, itu dianggap kufur. Fayakfuru jahidu. Kata Kiai Musannaf, walam tajtami hadil khamsu li ghairi nabiyina Muhammadin. Sholat 5 waktu ini hanya berlaku kepada Rasulullah dan umatnya, tidak diwajibkan kepada umat dan Nabi yang terdahulu 5 waktu itu. Umat yang terdahulu sholatnya tidak sampai 5 waktu, jumlahnya tidak sampai. Sehingga kalau kalian lihat sejarah, ya, tarikh tasyrik, sejarah penerapan syariat, itu sholat itu kan di zaman Islam awal itu kan belum, kan, paham mereka? Belum ada kewajiban sholat 5 waktu, belum. Coba sampai delok, sholat 5 waktu itu kewajibannya kapan? Lailatul Isra, ketika ada peristiwa Isra Mi'raj itu. Coba dilihat di kitab kalian tadi. Ba'dan nubuwah bi asyri sinin wa salasati asyhur lailata sab'in wa ishrina min Rajab. Setelah Rasulullah diangkat menjadi nabi, itu belum sholat 5 waktu. Sholat 5 waktunya setelah Lailatul Isra, malam Isra Mi'raj itu. Malam Isra Mi'raj tanggal berapa? 27 Rajab. Setelah Rasulullah jadi nabi itu berapa selisihnya? Bi asyri sinin wa salasati asyhur. 10 tahun 3 bulan ya. 10 tahun 3 bulan. Berarti selama 10 tahun Rasulullah dengan para sahabat itu tidak sholat 5 waktu. Tidak ada kewajiban sholat 5 waktu. Nah, sholatnya sholat apa kira-kira? Puasanya belum, sholat saja belum. Puasanya masih belum Ramadan, belum. Ya, masih belum ada. Puasanya paling ya Asyura, ya semacam itu puasanya zaman itu. Sholatnya bagaimana? Belum 5 waktu. Ada sholat pagi, ada sholat sore, wis ngono model. Atau malam ya. Sholatul lail masna itu. Belum ada kewajiban. Karena yang menjadi tujuan utama, ya, tugas utama Rasulullah adalah penataan akidahnya dulu. Masalah syariatnya nomor berikutnya. Paham, Ren? Itu akidahnya dulu.
Berarti akidah orang-orang jahiliyah itu yang perlu dimasukkan bengkel dulu, dibenakno dhisik akidah. Baru setelah itu syariat. Dan berikutnya ini kata Ki Musannaf, lam tajib subhu yaumitil kalailah. Nah ini Ki Musannaf ini dan para ulama itu sampai mikir dalam. Ketika yang diwajibkan 5 waktu ya, 5 waktu. Kira-kira sholat yang pertama apa? Ya mestinya karena Isra dan Mi'raj. Isra ya, Isra berangkat dari mana itu? Makkah, terus ilal Masjidil Aqsa, ilal Masjidil Haram, ilal Masjidil Aqsa. Dari Mekah ke Masjidil Aqsa ke utara ribuan kilometer. Setelah itu Isra-nya, kemudian Mi'rajnya sampai langit, terus naik ke langit mana sampai Sidratul Muntaha, yang katanya sudah tidak ada makhluk yang bisa ke sana, tapi Rasulullah mampu sana diantar malaikat Jibril. Tapi malaikat Jibril ngenteni yang nisor. Kanjeng Nabi monggo panjenengan mriko. Malaikat Jibril tidak bisa ke sana itu. Sehingga pernah itu dikaji oleh ilmuwan. Berarti di daerah Sidratul Muntaha itu model alamnya itu bagaimana? Sehingga malaikat Jibril itu tidak mampu sampai ke sana. Yang mampu adalah Rasulullah yang terbuat dari tanah, yang terbuat dari cahaya, tidak mampu ke sana. Yo mikir tok puas ya, gak nemu jawaban. Iki tugas sampean. Sekolah sing temen cek ketemu, itu berarti di alam yang model apa? Manusia itu yang bisa bertahan, tapi sementara malaikat tidak bisa bertahan di sana. Itu kalau berdasarkan akal, berdasarkan akal. Jawaban paling gampang kan begini. Jadi Gusti Allah sing ngatur. Takdir sadene ada. Memang ditakdirno Kanjeng Nabi tok sing iso nang kono. Karena yang mendapatkan perintah atau wahyu itu kan juga Rasulullah. Malaikat Jibril gak melok-melok. Nah, malam ya, terus kemudian nyampe lagi di Masjidil Haram itu sebelum subuh. Coba dibayangin, ya gak ketemu kan cara akal, gak sampai sewengi perjalanan yang begitu jauh dari Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa, kemudian sampai nang langit ngono, dukure langit, bahkan balik maneh nang Masjidil Haram itu tidak sampai semalam, gak sampai subuh. Zaman itu paling banter itu kan paling cepat naik kuda dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa pirang wulan, ribuan kilometer, tapi ditempuh cuma semalam tok. Iku tok wis gak nutup wis. Sehingga orang-orang yang tidak percaya, jadi tambah gak percaya wis seperti kayak gitu. Nah, kan sudah dapat perintah sholat 5 waktu. Nah, mestinya sholat yang pertama dilakukan apa? Subuh, bener? Tapi subuh itu tidak dilakukan oleh Rasulullah. Dalam kitab ini dijelaskan, lam tajib subuhu yaumitil kalailah. Cek durung wajib sembahyang subuh. Li adamil ilmi bi kaifiyatiha, karena tata caranya itu masih belum jelas ya apa istilahnya itu modulnya ya, petunjuknya itu bagaimana cara sholat itu yang cara itu masih belum sempurna penjelasannya, sehingga para ulama dijelaskan di sini masih belum wajib subuhnya. Berarti kapan mulai wajibnya? Zuhurnya. Berarti subuh mangik durung. Kanjeng Nabi belum sholat subuh. Bukan seperti kita, enggak sholat subuhnya karena kawanan.
Iya. Kesiangan. Memang belum ada kewajiban. Zuhurnya baru wajib. Dah, lanjut. Innama tajibu aing mestine wajib apa al maktubatu. Pira-pira salat kang diwajibno. Ais sholawatu tegese pira-pira salat al khamsu kang 5 ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim mukallafin kang mukallaf kang diperdi ai balighin tegese kang baligh akilin kang waras akale duwe utek duwe tapi lek gak waras nah iki akilin waras akale duwe akal maksudnya dzakarin kang lanang au ghairihi utawa liyane lanang berarti itu selain dari dua itu khunsa nah, lanang wedok yo gak lanang yo gak wedok karo-karo ning nah iku khunsa diarani lanang iku ana kala menjinge ya apa ya njinge ya iku apa jenenge rek iya anak ini suaranya besar wah itu lanang kan gitu kan tapi kalau dilihat dari model jalannya kok gak gagap blas ngono ya kan gitu kan kayak mentok liwat nah ya. Bebek liwat goyang ngene nah itu kan ada tanda-tanda bisa tanda-tanda tapi belum mesti loh ya belum mesti tohirin kang suci tohirin kang suci fala tajibu mongko ora wajib apa salat ala kafirin ing atase wong kafir asliin kang asli wasobin lan bocah cilik wa majnunin lan wong edan wa mumalan wa mugma alaihi lan wong kang semaput wasakrona lan wong kang mendem gak wajib deh. Bila ta'addin kelawan tanpa pepeko artinya orang yang sakron orang yang mabuk mendem ya itu bukan karena kecerobohan itu maka tidak wajib sholat mas ya tidak wajib sholat bukan karena kecerobohan tapi kalau mabuknya karena ceroboh ya apa ceroboh itu ya jangan niat minum khomer nah, apa mana itu apa pil nah semacam pil itu semacam-macam lah apa ya virtus campur autan subhanallah minuman yang nikmat yang lain masih banyak lah kok aneh itu berarti kan ayo di go nang dokter pikirannya berarti durung waras yes. Sing jenenge es campurnya enak ndak apa lah pamane diminum pagi-pagi kok siang-siang titik mangan rujak ngono lho kan enak pas poso bisa mikir ngono ya lho ini cari sensasi ya. Jelas ndak enak ndak ada khomer enak itu ndak ada pasti gak enak dari segi bau wis gak enak rasane yo gak enak tapi kenapa kok banyak yang suka gitu kan ayo sapa sing ngomong rokokan iku enak sedotan pertama bagaimana rasanya manis ya kan sedotan pertama ya rasa keluk rasa asap kan rasa mbako ya apa ya tapi karena keingintahuan wah kenal ya kan itu kan akhirnya coba terus ya itu gak leren-leren dah bila ta'adin kelawan tanpa pepeko
Kalau orang itu mabuknya, ya, sakronnya, ya, mendem, ya, mabuk ambil semaput lah 11-12 hari, ya. Itu tidak sengaja. Contoh makan apa, keracunan, nah, itu dia tidak wajib sholat ketika itu. Li adami taklifihin krono ora anane diperdine kafir sobi majnun mugma alaih sakron, kan hilang kesadaran. Makan wajib kan ala balighin, ya, balik wa akilin, ini kan berakal, sehat, waras akali. Lalu gak waras, berarti gak sadar, maksudnya kan orang gila, orang yang memang tidak sadarkan diri, ya. Kemudian orang yang mabuk kan ya gak waras-waras. Sampai jak ngomong kadang nyambung kadang gak, itu ngomong model. Kadang guyu-guyu dhewe. Nah, itu alamat. Wala ala haidin lan ora wajib ngatasi wong haid. Khusus wedok. Wa nufasa alan biro-biro wong kang nifas li adami sihatiha krana ora anane sae salat minhuma saking haidin wa nufasa, salat pun tidak sah. Orang haid dan nifas salat gak sah, bayangi. Kenapa? Tidak memenuhi syarat, kan tohirin. Salat harus tohirin, suci. Wala qada alan ora ana qada iku maujud alaihi ma ing atase haid wa nufasa. Bal tajibu balik wajib apa salat ala murtadin ing atase wong murtad wa muta'addin lan wong kang pepeka bisa krin kelawan mendem. Orang murtad itu kewajiban salat. Artinya bagaimana? Dia terus berdosa selama dia mendengar adzan gak salat, dia berdosa. Berarti pirang-pirang tahun murtad, berarti ya beberapa tahun itu berdosa, dosa terus. Karena wajib, murtad itu masih wajib sholat. Makanya ketika dia nanti masuk Islam lagi, berapa tahun dia murtad, maka harus diqodho. Kan ono wong model ngono, mlebu metu ngono iku, keluar masuk Islam gak enak ngene ya, metu maneh. Bingung maneh, gak enak, mlebu Islam maneh. Lho ngono ono maneh metu maneh. Iku ono kasusnya. Ada kejadiannya. Enggak tahu modelnya ngono. Dia kewajiban salat ya. Wa yuqtalulan diperangi. Diperangi. Lek luwih kasar maneh, luwih ekstrem maneh dipateni. Ya, diperangi. Sapa al muslimu wong muslim al mukallafu kang mukallaf atau hiru kang suci haddan krana ngajar bidor bi'unuki kelawan mukul gulune muslim. Naudzubillah. Oh, iki keras nek. Ketika orang itu sudah tidak sholat dengan sengaja, tidak sholat dengan sengaja, iki bidor bi'unuki. Kalimat ini sering digunakan apa? Menggal. Karena mukulnya tidak pakai kayu, tapi kayak pedang. Bidor bi'unukihi itu mukulnya tidak pakai kayu, tapi nggak apa ya? Pedang jeros. Nah ini. Tapi gak berlaku. Sakno yo. Tapi itulah hukum. Haddan tujuan itu sebagai pengajaran supaya yang lain juga tidak ikut, ngono lho, gak ngono itu. In akhraja lamun ngetokno sapa wong ha ing salat ail maktubata tegese salat kang diwajib amidan hale nejo an wakti jam'in
an wakti jam'in saking waktu ngumpulno laha maring salat ingkana lamun ana sapa wong iku kaslan males mati qadi wujubiha sertane yakine wajibe salat ilam yatub lamun ora tobat sapa muslim ba'dal istitabati ing dalem sause dijaluki tobat, dikongkon tobat utawa dijaluki tobat. Jadi prosesnya gini, ditakoni kenapa ndak sholat, kemudian disuruh tobat. Disuruh tobat, kok gak gelem tobat? Nah ini, maka hukumnya bidorbi unukihi. Gak langsung meneng-meneng gue pedang, sopo gak sembahyang. Iku jenenge sweeping. Wa ala nudbil istitabati lan ing atase sunnahe dijaluki tobat. Layat manu ora nanggung sapa man wong potala kang mateni sapa man hu ing muslim qabla taubati ing dalam sadurunge tobat lakinnahu tetapi man iku yak samu dosa sapa man wa yuktalu lan dipateni sapa muslim kufron krana kufur intaroka lamun ninggal sapa muslim ha ing salat jahidan hale ngangasi apa rek ngangasi mau ingkar angas itu tidak percaya ngangasi ngingkari wujubaha ing wajibe salat fala yusalu mongko ora didusi sapa muslim wala yusallalan ora disolati apa alaihi muslim ketika dia dihukum tadi sampai mati tidak perlu dimandikan, tidak perlu disolati karena dia tidak sholat dan sudah diperintahkan untuk tobat yo gak gelem tobat. Tapi kian ojo melok-melok sampean terkait iki. Udah amar ma'ruf nahi mungkar tapi gak sampai mateni ngono. Lebih baik pendekatan ya apa ya sing luwih enak ngono ya. Wa yubadaru lan wa yubadiru lan agi-agi sapa man wong marra kang wis keliwat sapa man bifaitin kelawan salat kang pot wujuban kelawan wajib infata lamun pot apa faid bila udhrin kelawan tanpa udhur fayar zamu mongko wajib ing man opal qada fauron kelawan apa Jawane sing enak iki langsung itu Jawane saknalika ya fauron kelawan saknalika kala dawuh sapa syekhuna guru kita Ahmad bin Hajar rahimahullah. Ibnu Hajar sapa ire Al-Haytami ya ini guru dari Kiai Musannef ini. Siapa Kiai Musannefnya? Fatul Muin Syekh Zainuddin Al-Malibari. Itu nyambung terus nang guru-gurunya sampai yang mengarang Fathul Wahab Syekh Zakaria Al-Ansori. Berarti nyambung sanate iki nyambung nang Fathul Wahab. Ngono ya. Walladzi utawi ini mau walladzi utawi perkara ya darukan pertelo apa alladzi iku annahu setune kelakuan iku yalzamu wajib ing man apa sarfu jami'i zamanihi gunakaken sekabehane mangsane manil qadha maring nyauri ma'ada selagi ngliyani apa zaman maing barang yahtaju kang butuh apa mali sarfihi maring gunakaken ma fi ma ing dalem barang labuda kang mesti
apa ma lahu maring man minhu saking qadha saking zaman. Wa inna wa rasmi kelakuan iku yahrum haram alaihi ngatasi man apa tatawu'u salat sunnah wa yubadirulan ake-ake sapa man bihi kelawan qadha rudban kelawan sunnat in fata lamun pat apa faid bi udhrin kelawan udhur kana umin koyok turu lam yata'adda kang ora pepeko sapa man bihi kelawan naum wanisani lan koyok lali kadzalika koyok mengkono-mengkono lam yu'tadda lam yata'adda. Ini orang yang tidak sholat karena uzur ya, uzur syar'i. Apa uzur syar'i contohnya? Alpa, karena alpa juga kelalaian, tapi yang bukan kelalaian yang apa jenenge sing yang parah. Contohnya ini tidur ya, kebablasan. Betulnya kan lalai tidur itu, waktunya sholat kok tidur. Dianggap lalai yang dia itu berdosa manakala tidak sholat. Contoh, wis kate adzan zuhur tidur, bangunnya asar, kan? Iki biasanya wong sing poso, karena waktu puasa itu seneng tidur, seneng klesetan, ya kan? Nah itu hati-hati. Itu nanti berdosa kalau begitu. Nah, yang dianggap lam yata'adda, ini kata Kiai Musannaf ini, gak pepeko, gak sembrono, ya tidurnya memang dari pagi. Contoh jam 9, jam 10 itu tidur, tapi bangunnya jam 4. Lah ngono iku lho, paham sampean? Nah, orang-orang semacam ini ingat harus langsung sholat qadha setelah sholat asar. Paham? Qadha. Jangan mendahulukan sholat sunnahnya. Iki lho gak oleh. Fayalzamuhu al-qadha fauron. Wajib. Wa innahu yahrumu alaihi tatawwu. Lho ini bahkan haram lek dhisikno salat sunahnya. Paham, Rek? Makanya hutang itu cepet harus dibayari lho maksudnya. Jangan mencari pahala dulu, hutangnya sauri dhisik. Kalian tidak punya hutang Ramadan, lho ngono iku mesti ndang disauri dhisik. Aja poso Senin Kamis dhisik, paham? Ramadannya dulu. Soalnya sing pasti utang kan arep wedok iki. Lek lanang ono ae sing utang, ono ae. Iku pepeko iku jenenge. Wa yusannu di bawah tinggal sedikit. Wa yusannu lan disunan apa tartibuhu ngurut-ngurutno faid. Ail faid tegese salat kang pot. Fayaqdi mongko nekani sapa wong as-subha ing subuh qabla dhuhri ing dalam sadurunge zuhur. Wa kadang sak teruse fayaqdi subha qabla dhuhri. Urut. Ketika orang itu punya tanggungan salat yang banyak, diurut rek salatnya. Ngono lho iki sing apik, ngono lho. 3 hari tidak sholat karena sakit, padahal mestinya sakit semacam itu masih memungkinkan untuk sholat, tapi dia tidak sholat. Mikirnya ini, Gusti Allah aku ngerti, aku loro, Insya Allah dimafu. Bukti nih, itu sak rumah sakit kalau sing sembahyang, mikirnya itu. Mosok kate sholat itu pondok-pondok, ya enggak kan? Ini mungkin nyuruh keluarganya untuk diwudoni, ini bisa diwudukan, wudoni, sholat. Tapi kalau terjadi bagaimana? Ya cepet, ketika sembuh langsung qadha. Orang semacam ini masih tergolong terkena dosa loh, Rek. Paham ya?
Karena apa? Dia mampu untuk sholat tapi tidak sholat, dosa. Tapi luwih dosa manakala ketika sembuh tidak qadha. Iki tambah. Makanya harus ndak qadha, istighfar njaluk sepuro nang Gusti Allah. Bagaimana caranya? Nah, salatnya harus urut, teko subuh dhisik, zuhur, ngono. Itu. Urut ya. Wa taqdimuhu lan dhisikno al-fa'id ala hadiratin ing atase salat kang hadir, salat kang ada, layu khofu kang ora dikuwatirno apa fautuha pote hadira. In fatalamun pot apa fa'id bi udrin kelawan udur, wa in khosya lamun kuwatir sapa wong fauta jama'atiha ing pote jama'ae fa'id alal muktamadi ing atase kaul kang muktamad kang ditetanggeni. Wa idza fatanalikane pot apa fa'id bila udhun kelawan tanpa udhun fayajib mongko wajib apa takdimu dhisikno fa'id alaiha ngarekno ing atase hadira. Amma idza khafa anapun nalikane kuwatir sapa wong fautal hadirati ing pote salat kang hadir, salat kang ada bi ayya ko gambaran kelawan yen to tumiba apa ba'duha sebagian hadira. Wa in qalla sanajan sedhithik apa kharijul waqti tune waktu fayalzamu ngene wa ing qala lamun sedhithik apa kharijul waqti metune waktu fayalzamu mongko wajib ing wong apa al-bad'u ngawiti biha kelawan hadira wa yajib lan wajib apa takdimu ma bisikno barang fata kang pot apa ma biwairi udrin kelawan tanpa udur alama ngarekno ing atase barang fata kang pot apa ma bi udrin kelawan udur. Sholat yang tertinggal, yang tidak dilakukan tidak karena udzur itu harus didahulukan pelaksanaannya. Harus didahulukan pelaksanaannya. Berarti sholat yang hadir, sholat yang ada itu dikarekno dhisik. Contoh, tadi kan yang hilang, yang pot apa? Bahasa kitab kan pot ya, pot bukan pot bunga, pot entek. Waktunya hilang. Jam 9 tidur, jam 4 bangun. Paham rek? Atau itu sebetulnya gak apa-apa, ini gak dosa soalnya memang tidak ada niatan ya. Tapi kalau tidurnya itu menjelang adzan, wis mik wis krungu, cuma wis tak ngeleset dhisik. Nah ini termasuk bigari udrin. Bangunnya jam 4. Bagaimana? Sholat zuhur dulu ya, qadha baru sholat asar. Beda lagi kalau begini, sholatnya bangunnya itu jam 5:30, sudah menjelang maghrib. Ini kalau saya sholat zuhur dan asar entek udah bisa, ya kan? Nah, ini maghribnya tambah hilang iki entek. Mosok kodok kabeh telu iki kan, gitu kan? Maka kalau tidak cukup semacam itu, maka sholat hadirnya dulu, sholat adanya didahulukan. Zuhur sampai asar sak marine maghrib. Paham? Intinya begitu. Yes, wallahu a'lam. Ada pertanyaan? Tidak ada. Ngantuk misalnya ya. Dah, mudah-mudahan manfaat. Astaghfirullah rabbana